Prezidente Repúblika husu juventude Makadiki Uatulari atu kria pás, maski iha diferensa grupu no partidu polítiku. Durante hala'o vizita ba Makadiki, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, domingu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta apelu ba juventude sira iha Makadiki, no mós iha territóriu nasionál atu kria pás no estabilidade iha komunidade no sosiedade nia leet, maski iha diferensa grupu no partidu polítiku. Ramos Horta afirma, diferensa grupu no partidu polítiku nu'udar parte husi demokrasia ne'ebé Timor-Leste adota, maibé ho diferensa ne'e mak tenke tau liman hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu Estadu nian. Povu nian iha imi-nia liman, ou povu nia liman, joven nia liman, para hametin nafatin dame rai-laran. Haree malu nu'udar timoroan, haree malu nu'udar sarani, labele haree malu tuir de'it bandeira partidu. Partidu importante, tanba ne'e mak iha demokrasia. Dala ruma partidu nia manán, ou depois halo governu, governu tenke maioria absoluta, ou partidu rua, tolu, lima halo governu, ne'e demokrasia. Hakilar malu iha parlamentu, ne'e mós di'ak, la'ós. Iha vizita ne'e, Xefe Estadu mós fahe nesesidade bázika ba família balun, hanesan foos, mina no mós vitamina ba labarik ki'ik no mós inan-aman sira. Sasán, hahán ruma, ajuda umanitária ruma be fó ne'e, buat ki'ik, hanesan urjénsia, emerjénsia, iha loron seluk, loron ruma, fulan ruma, remata karik, iha difikuldade nafatin, favór kontaktu urjente. Labele hein to'o hahán hotu tiha maka buka. Iha família ruma, família ruma iha Uatulari, Uatucarbau ka iha Timor ne'ebé. Tanba dala barak ami hatene, ha'u hatene situasaun ruma tanba joven ruma tau iha mídia sosiál, jornalista ruma hakerek ba ne'e, entaun derrepente ami hatene. Se ita-boot la informa, hatete, ami la hatene. Aleinde fahe nesesidade bázika, Xefe Estadu mós fahe atributu desportu nian, ne'ebé apoiu husi doadór sira, no mós Prezidente Repúblika liuhusi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl nian. Família ne'ebé hetan nesesidade bázika ne'e hamutuk 400, mai husi suku ualu, kada suku família 50 mak hetan. Agostinho da Costa, GMN.